Ag subsubliti kang runaan adamag, manarimaan ti investigasyon ti Bureau of Fire Protection Bontoc, iti rason ti panakauram ti bantay ije sa Muki, Bontoc Mountain Province. Kabayatan na iti Cordillera upat a 16 a wanted persons ti baligi anak kinumag ti pulisya iti makalawas nga operasyon da. Ada detalye ni Anjel Kim Pengosro. Makita iti video ti Nalawa ti forest fire iti nasa a lugar. Aging gay tangal daw, manarimaan pailaeng ti panang subsub dagiti masaknan nga opisina iti uram, tapno saan adumanon kadagiti babalay. Nangisayang katday ti fire lining ken swatting, usar ti green branches, tapno malapdan ti panagwaras ti apoy. Sigon iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, apektado dagiti water sources gapu iti uram, apakairamanan dagiti plastik wenno PVC pipes, ken mabayagan sakbay a maiurnos. Iti datos ti BFP Bontoc Fire Station, manipod January aging iti agdama, dumanon iti 17 forest fires ti nailistada. Nangat nga to daytoy no idilig idi napalabas sa tawen, manipod January aging December, no sa dino talulaeng a forest fire ti indeklarada. Dumanon met iti nasurok kumurang 200 hectares ti kabambantayan, ti apektado iti intero a munisipalidad ti Bontoc. Manarimaan meten ang mangisaysayangkat dagiti otoridad iti investigasyon, may inaiglat ta iti mapaspasaran a forest fire. Agkidkid daw damot iti publiko ng agbalinda responsable, ken liklikan ti kaingin. As of now po ma'am, ongoing pa rin po pero yung pong sunog na papunta po sa kabahayan, near residential po is na-contain na po. Panawagan po sa publiko ma'am, maging responsibly po tayo. Iwasan po natin yung mga kaingin. Tapos ito nga mainit yung weather. Kaya in-advise po yung community na yung responsibility is magmula muna sa kanila. Kabayatan na, nag-uumungmet dagiti residente ti Bontoc tapno mangisayangkat iti ritual, tapno awagan ti tudo ang makatulong amang subsub kadagiti apoy. Iti sabali matadamag, gapulat ta iti naingat na kampanya ti Police Regional Office Cordillera tapno makisayan ti kriminalidad iti rehiyon, upat a 16 a wanted personalities ti nakamag iti makalawas nga operasyon. Sigon iti Regional Investigation and Detective Management Division, ti Baguio City Police Office ti kaduan ti nakamag na adumanon iti 16. Sarunwan ti Benguet PPO Asyam, Abra PPO ken Ifugao PPO nga 6, ken Apayao PPO, Kalinga PPO ken Mountain Province PPO ang nakakamag iti sagtalo nga individual. Manipod iti bilang, 8 dito iti maibilang kas most wanted persons, 2 iti regional level, ken 6 iti provincial level. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.